Ինչպէս ամէն տարի այս Հայ երիտասարդական կեդրոնի մէջ կը յիշենք ապրիլ 24-ը, երկրաշարժը, Հրանդ Տինքի սպանութիւնը, այսօր ներկայ ենք յիշելու Սեւակի սպանութիւնը, ներկայ այսօր Սեւակի մաման Անին, Սեւակի մաման պիտի խօսի մեզի Սեւակի մասին եւ նաեւ պիտի խօսի Թուրքիայի մէջ եղած շարժումներու մասին ապրիլ 24-ի առիթով։ Սեւակը սպաննուեցաւ թուրք նացիոնալիստներու կողմէ։ Թուրք նացիոնալիստները չսպանեցին Սեւակը նոյեմբեր ամսուն կամ մարտ ամսուն, մէկ օր մը զատած էին, այդ օրը ապրիլ 24-ը, ապրիլ 24-ը, ուր հայերը կը յիշեն իրենց 1 500 000 զոհերը։ Ուրեմն մենք Նազարբէգ Ժենես Հնչակեան համոզուած ենք, որ պէտք է աշխատենք թուրք սոսիեթէի հետ, պէտք է աշխատենք մտաւորականներու հետ, որ յառաջ տանենք մեր պայքարը։ Օրինակ, անցեալ շաբաթ, անցեալ ուրբաթ կոնֆերանս մը կազմակերպեցինք Փարիզի մէջ, Փարիզի Նորան Ֆրենկեան սրահի մէջ, ներկայ էին Էրոլ Օզքորայ եւ Արա Սարաֆեան։ Արա Սարաֆեանը, որ եկած էր Թուրքիայէն, ինքը գացած էր Դիարբաքիր, ուր կոնֆերանս մը ըրած էր ցեղասպանութեան մասին։ Ուրեմն նախ պիտի դիտենք կարճ ֆիլմ մը Իսթանպուլի մէջ ցոյցերու վրայ, որ եղան ապրիլ 24-ին, յետոյ խօսք պիտի տանք Անժելին եւ Անին։ Çakmağınız var mı? Çakmak var mı? Buraya geçmek var. Arkadaşlar, biraz geri gidelim. Çekim yapmakta zorlanıyor. Մալլի Ստամբուլեան, պարոններ Տիգրան Զաւէն, Մերուժան Պարսամեան, Սիրունի, Գէորգ Մեսրոպ, Շահան Պէրպէրեան, Յովհաննէս Պօղոսեան, Թագուոր Սուքիասեան եւ դոկտոր Բարսեղ Տինանեան։ 1919 ապրիլ 12-ի ուրբաթ օրը սարքելով հանդերձ եկեղեցական եւ աշխարհական փառաւոր ցուցահանդէս մը, յանձնախումբս յաւերժացնելու համար իր յարգանքի եւ սուգի արտայայտութիւնը ձեռնարկեց ներկայ յուշարձանի հրատարակութեան։ Պոլիսէն աքսորուած եւ նահատակուած մտաւորականներէն ու գործիչներէն զատ, տեղ տալով նաեւ գաւառի այն մտաւորականներուն եւ հանրային գործիչներուն, որոնք միեւնոյն ոճրապետ Այժմ բեմ կը հրաւիրեմ Անժելը եւ Անին, Անին, որ պիտի տայ իր զգացումները մեզի եւ խօսի մեզի Սեւակի մասին։ Պիտի փորձենք առանց միկրոֆոնի, բայց եթէ պէտք ըլլայ, միկրոֆոն կը դնենք, եթէ ետեւը չիմանաք, ըսէք մեզի, որ միկրօ տանք եւ միկրոյով ըլլայ, բայց փորձենք առանց միկրոյի։ Յարգելի հիւրեր, բարեւ ձեզ։ Ձայնս կու գա՞յ։ No. Այն ատեն միկրոյով պիտի ըլլայ, միկրոյով պիտի ըլլայ։ Յարգելի հիւրեր, բարեւ ձեզ։ Բարձրացիր։ Բաց չէ՞ արդեօք։ Չէ, չէ, բաց։ Բաց։ Հիմա։ Յարգելի հիւրեր, բարի եկաք։ Այսօր մեր քաղաքը ժամանած է Սեւակին մայրը, Անին։ Իմ ցաւալի սիրտս կ'ըսեմ ես իրեն, yaralı yüreğim։ Սեւակին նիւթին մասին պիտի խօսի, իր զգացումները մեզ հետ պիտի կիսուի։ Ուզեցինք այսօր ժողովել այս միասին։ Ինչո՞ւ։ Ուզեցինք, որ ընտանիքը գիտնայ, որ առանձին չէ, այս ցաւը մեր ցաւն է, մեր բոլորին ցաւն է, Սեւակը մեր զաւակն էր։ Հարցումներ պիտի հարցնեմ։ Զրոյցէն վերջը, յետոյ, եթէ ձեր հարցումները ունիք, դուք ալ կրնաք գիտնալ ուզած կրնաք հարցնել։ Ներողութիւն շատ, մանկրեմ, հեսա դժուար է։ Բարի եկար, Անիս։ Բարի տեսանք։ Բարեւ ձեզ բոլորին։ Առաջին հարցումս, լուրը ի՞նչպէս առիր։ Եթէ կ'ուզես առաջ Սեւակը պատմել, թէ լուրը, ի՞նչպէս ուզես նէ։ Խօսքը քեզի։ Այո, ուզես նէ, առաջ Սեւակը պատմէ, ի՞նչպէս զաւակ մըն էր, ի՞նչպէս էր Սեւակը, յետոյ լուրը ի՞նչպէս առիր, որովհետեւ երէկ գիշեր մինչեւ առտու խօսեցանք, կ'ուզեմ որ դուք ալ իմացէք, ինչեր ապրած է ան։ Հրամուս։ Սեւակը մեր տան, Սեւակը մեր տան ամենէն պզտիկ սիրելի երախան էր։ Ինքը կատակով եւ ժպտուն երեսով, ամէն մարդ սիրող տղայ մըն էր։ Կը հետեւէր գեղարուեստի, Գարակէօզեան տան շրջանաւարտ էր։ Յետոյ մենք գեղարուեստական դպրոց չունենալնուս Պոլիսի մէջ, թրքական վարժարան գնաց։ Պզտիկութիւնը դժուար անցաւ, 7 ամսու ծնաւ եւ 40 օր քիւվեզի մէջ մնաց։ Քիլօ մըն էր արդէն ինքը, յետոյ քիչ մը զօրացաւ, յետոյ տուն բերինք։ Բայց ես կ'աշխատէի, ուսուցչուհի, մանկավարժ էի, 40 օր վերջը մայրիկիս յանձնեցի եւ ես դպրոցը սկսայ։ Երկու անգամ սիրտ պիտի ծռանայ։ Այո։ Թէեւ հիւանդանոցը երեք անգամ սիրտը կեցաւ։ Չորրորդին ինքը զինքին եկաւ, այո։ Գոնէ ան ատեն թող երթար։ Յիշատակներ չպիտի ունենար ինձ հետ։ Հիմա շատ յիշատակ ունի։ Դժուարաւ, ինչ ընէ, մեծցաւ, զօրացաւ։ Լաւ տղայ մը եղաւ։ Հարկաւ միշտ վրան կը գուրգուրայինք։ Դժուար մեծցաւ, տունին պզտիկն էր, մանաւանդ քոյրիկը։ Շատ կը զբաղէր իրեն հետ։ 6 տարով աւելի մեծ էր։ Այո, դպրոցն ալ լմնցուց, լիսէ։ Հետո համալսարան գնաց, 2 տարի։ Ըսինք, որ դուրս գնայ։ Ինքը ուզելով չգնաց զինուոր, բայց ստիպուած էր, գիտէիք անտեղը տերոր կար։ Տեւական պատերազմի մէջ էին, բայց առաջ մերին տղաքները հարաւ չէին ղրկեր։ Հիմա սկսած էին ղրկել։ Առաջին տեղը դիւրին տեղ էր, հիմա չեմ յիշեր կոր, երբեմն կ'երթայ կոր բառերը միտքէս։ Վերջը Պաթման գնաց, բաւական հեռու էր։ 2 ժամ կ'երթանք օդանաւով։ Կը վախնայի, որ նորէն հոն յարձակում պիտի ըլլայ, եւ դեսպանատուն գացած, բան գացած էր արդէն, քարաքոլ մըն էր, լերան վրայ տեղ մը։ Հանգիստ եմ, ըսաւ, բայց հանգիստ չի եղեր։ Ինքը այնչափ մարդասէր էր, որ չզգաց քովիններուն ինչ ըլլալը։ Հայրիկը գնաց տեսնալու, քանի մը ամիս վերջը։ Աղէկ է տեղը, ըսաւ, անոր ալ լաւ բաներ ցուցուցեր է, հանգիստ է, ըսաւ։ Ինչ ընէ, լմնցուց։ Բաւական բաներ ըրեր են արդէն։ Քանթինը առած էր, 15 օրուան մէջ 1 միլիարի մօտ, 1 միլիոն ըսեմ, հին դրամով, 1 հազար միլիոն կ'ըլլայ։ Բաց մը տուաւ, 25 ղուրուշ, 50 ղուրուշ ապրանքները։ Ղրկեցինք դրամը, ուզեց։ Թէեւ մեծաւորը դուրս պիտի երթայ եղեր, ուրիշ տեղ էր իր պաշտօնը, դրամի պէտքութիւն ունի եղեր, հոգ չէ, ըսինք, ղրկեցինք։ Պէտք է ըսենք չգիտցողներուն համար, անտեղ զինուորութիւն ընողները գիտեն, 5 ղուրուշով, 10 ղուրուշով անկարելի է այս դրամը, այսինքն անկարելի բան մըն է։ Այս ինչ ըսել է, մարդը պիտի երթայ, դրամի պէտք ունի, գիտէ որ հայերը անանկ է անտեղ, հայերը հարուստ են, թող տայ։ Զաւակը հոն է, կը վախնայ, դրամը կը ղրկէ։ Ինչ ընէ, ղրկեցինք, ամիս մը վերջը 1,5 միլիար մնայ բաց տուաւ։ Մնայ, նորէն։ Ալ ես գործը չպիտի ընեմ, ըսաւ։ Ճանչուորներ ունէինք, որ անոր կը տեսնային, կ'երթային, մեզի ալ լուր կու տային, քիւրտերէն։ Անոնք կարգադրեցին, լուր տուինք, 100 միլիոնի իջաւ։ Կէսէն աւելին։ Ինչ, քանի կէս, քանի կէս։ Ինչ ընեմ, ան ալ լմնցաւ։ Ասանկ քուլէ կ'ելլան, որ անտեղը կը սպասեն ժամով։ Հոն մէկը ասկէ առաջ մէկը գացեր է եւ իրեն պայուսակը հոն մոռցեր է։ Էտեւէն Սեւակը եւ իր ընկերը կ'երթայ կոր։ Տղան կ'անդրանայ, ով որ ձգեր է նէ, որ պայուսակը մէջի դրամը չկայ։ Կ'ըսէ, որ դուք առիք։ Սեւակը կ'ըսէ, ես չառի։ Պէտքութիւն չունի դրամի, կը ղրկէինք։ Արդէն հոն պէտքութիւն չունի։ Լերան վրան է, երբեք քաղաք չի իջնար կոր։ Յետոյ ծեծ մը կերեր է։ Մեզի ըսաւ, որ այո, ինձ ծեծ կերայ, պապային ըսեր է։ Հայրիկը ըսեր է, որ արիւն եկաւ, մէկ տեղ կը ցաւի կոր, ոչ ըսեր է, արիւն չէ։ Ցանդ մահ էր ըսինք։ Ինչ ըսենք, 2 ամիս մնացեր է, պիտի գայ։ Աս գրութիւն մը գրեր է, որ ասիկն հերքէ պիտի անոնք, ինձի ծեծեցին ըսելով։ Պատռել տուեր են, եաքարըզ սենի ըսեր են։ Զինուորութիւնը չլմննայ։ Այն Ինչ ընէ, վերջը ան ալ կարգադրուեր է, չուզեցին, ան մարդիկները նորէն գացին, պատմեց, խօսեր է, ան ալ գոցուեցաւ։ 20 օր մնացած էր, պիտի գար։ Տոմսակը ուզեց մեր օդանաւի տոմսակը, այո, ղրկեցի։ Ճերմակ հագուստները ուզեց, մինչեւ կօշիկ ճերմակ կը հագուէր, անոր համար է, որ միշտ ճերմակ է վրաս։ Հագուստները ղրկեցի։ Օր մըն արդէն ան շաբաթը Զատիկի շաբաթ էր։ Այնչափ մաքուր էր, որ Զատիկի աչորեկներէն ուզեց։ Վեց-յոթ հատ շինեցի, ղրկեցի, ինքն ալ չսիրեր։ Հաւանաբար անդորրիներուն պիտի կերցնէր։ Արդէն անունը Փասքալիա չորեի ըլլալով կը ծախուի։ Մինակ հայերուն նպաստ չէ։ Անա ղրկեցի, հագուստները միասին, բայց օդանաւին վրան չկրցաւ գալ, վարը եկաւ, տակէն եկաւ։ Յուսամ պարապ էր։ Կիրակի առաւօտ, որ Զատիկ էր, ամուսինիս մէկը լուր տուեր է։ Սեւակին համար համակարգիչի մէջ բան մը կայ, լուր մը կայ, նայեցէք։ Ըսի որ որ սիթէն պիտի փնտռեմ Սեւակին համար։ Չեմ գիտեր կոր, մինակ Սեւակ ըսին, ըսաւ։ Սեւակ գրեցի, բան մը չելաւ Գուգլէն։ Յետոյ գտնուած տեղը Գոզլուկ կ'ըսուէր, Պաթման Գոզլուկ գրեցի։ Son haber։ Վերջին լուր։ Sevag Şahin adlı er, ismi belli olmayan bir er tarafından կ'հասկնաք կոր, չգիտեմ։ Սեւակ անունով զինուոր մը, Սեւակ Շահին Պալըքչը գրեր ամէնը, անունով զինուոր մը, անունը յայտնի չեղող ընկերոջ կողմէ զարնուած է, օթոպսիի համար հիւանդանոց գացած։ Էս ինչ կարծեցի, գիտէք, հոն բան մը կը գրէ կոր ըսած ատենը։ Արդեօք ըսի նշան մը առաւ, բան մը առաւ, որովհետեւ դպրոցի մէջը շատ սիրուող մէկն էր, թուրքերու մէջը, միշտ ինծի շնորհակալութիւն կը յայտնէին ուսուցիչները։ Աւաղ, բանակ չէ։ Մէկ ձայնի պոռալով, ես ալ մայրիկիս հետ թէյ կը խմէի կոր, գնաց տղան ըսելով, ոտքի ելայ, տունի մէջը կը դառնամ կոր։ Ամուսինս չհաւատաց։ Չէ, ըսաւ, հիմա անտեղը թել կը շինեն կոր անոնք, ըսաւ, հիմա ձայնեցի։ Ոչ, ըսի, տղան գնաց կը գրէ կոր։ Մայրիկս այն օրը խելքը կորսնցուց։ Հիմա հիւանդանոցն է։ Ոչ մէկը կը ճանչնայ։ Շարունակեմ։ Այո, մաման հիւանդանոց է, երէկ գիշեր պատմեց ինծի։ Քիչ առաջ ըսածիս պէս, ցաւերնին շատ է։ Սեւակը գնաց, մաման այս վիճակի մէջն է, մեր հիւանդանոցն է, Պոլիսը, ոչ մէկը չի ճանչնար։ Շարունակեմ։ Շարունակեմ։ Հետո ժամը 3 էր, 2 էր իմացայ։ Քանի մը ժամ վերջը աղջիկս արդէն անմիջապէս եկաւ։ Մաման ըսաւ, ան բնաւ չհաւատաց։ Անունը նմանութիւն է, ըսաւ։ Չէ, աղջիկս, ես շուտ մը ընդունեցի, չգիտեմ ինչու։ Օտոպսի կը գրէ կոր, որովհետեւ մէջ վիրաւորուած ալ չէ։ Զինուորները եկան քանի մը ժամ վերջը։ Մեզի ուժ գտան, որովհետեւ նոր փոխադրուած էինք, Ասիոյ կողմն էինք, Եւրոպայի կողմն էինք, Ասիոյ կողմը անցած էինք, Գատըգիւղի կողմը։ 20 օր եղած էր, որ հոն փոխադրուած էինք։ Խենթի պէս պատրաստուեցայ, որ Սեւակը պիտի գայ, սենեակը պատրաստեցի։ Ինքը տեւական գծագրութիւններ կ'ընէր, ոսկերչութիւն կ'ընէր։ Ամէնէն առաջ անոր սենեակը շտկեցի, որ ամէնէն պզտիկ թուղթը անգամ չկորսնցնելու համար, որովհետեւ կը բարկանար։ Հետո զինուորները եկան։ Ահագին զինուոր տունը լեցուեցան։ Մայրիկս արդէն այն օրը «Հրամեցէք, հրամեցէք, մենք հիւր պիտի ընդունինք» ըսելով, անոնք նստեցուց։ Էս արդէն փեսաս դոկտորները կանչեց, հիւանդապահուհիներ եկան, մեզի դեղեր ըրին։ Աստեղի զինուորներէն ղրկեր են, հարկաւ պատմեր են նիւթը։ Պոլիսն այսինքն։ «Bir gâvur gitti, mutlu musunuz» ըսին։ Այսինքն գյավուր մը գնաց, ուրախ եք։ Գյավուր կ'ըսեն, Մետին։ Անին կ'ըսէ իրենց, անին կ'ըսէ անոնց։ Զինուորներուն կ'ըսէ, որ գյաւուր մը մեծցուցիք, ուրախ էք, հիմա մէկ հատ գնաց։ Ինչո՞ւ ասանկ կը խօսիք կոր, տիկին, ըսաւ ինձ, ինչո՞ւ չխօսիմ, ասիկա գիտցած։ Բայց նորէն չեմ անդրադառնար, որ օրը 24 է։ Տունին տէրը ինկեր եմ, տունը պիտի տեղաւորցնէի։ Քանի մը հոգի եկան մեր ինչ հաճուորները, անի 24 ապրիլ է կ'ըսեն որ։ Նորէն չեմ անդրադառնար որ։ Ի վերջոյ, չորեքշաբթի օրը, հա, ըսին որ մեզի, ասկերի թորեն, այսինքն զինուորական ուղարկավորութիւն ընենք, ամուսինս ըսաւ որ ոչ, չեմ ուզեր։ Եթէ կարելի ըլլար, ըսաւ, ես տունիս առջեւէն անցնել կ'ուզէի, տղաս հոս չկրցաւ գալ, ըսաւ։ Արդէն դուք Դիարպաքըրի մէջ ըրեր էք, ըսաւ, ան ալ որչափ ճիշդ է։ Դրօշակի կրնա՞ք փաթթել, ըսաւ, այո, ըսի, կրնա՞ք փաթթել, վրանը ես խաչս պիտի դնեմ, ըսի։ Շարկաւ, ըսի։ Այն ձեւով, այո, եւ չորս-հինգ կարգ, հիմա վերջը համակարգիչի մէջը տեսայ, անոր ինքզինքիս չէի արդէն, զինուոր եկած էին, ամենէն մեծերն ալ միասին։ Իրենց ոչ մէկ նահատակին ասչափ գացած է։ Ըսել է, որ անցաւոր էին։ Վերջէն տեսայ եւ խորանի մէջն, այո, մեծերն ալ խորանի մէջ անցած էին, անոնք դիմացս կը տեսնայի կոր, առջեւն էի, հետեւինները վերջը տեսայ։ Ինչ է, չգիտեմ, իմացաք, Տէր Հայրը հոն խօսակցութիւն մը ըրաւ Սեւակին համար։ Յետոյ վերջը նա շնորհակալութիւն մը յայտնեց մեր հայր սուրբը։ Հոն են գնացել, անտեղ ներկայ են ըսել։ Ինչու Ալ ներկայ են ըսել։ Ինձի հակառակ չեկաւ, բայց մեծ շատերուն հակառակ եկաւ։ Ըսի վերջը հայր սուրբին, հայր սուրբ, ինչու ըսի շնորհակալութիւն յայտնեցիք, այսինքն, ասկէ վերջը ետեւէն եկողներուն համար էր ըսաւ։ Տեղ մը շիտակ էր, տեղ մը սխալ էր։ Վերջը թաղումէն վերջ ես ըսելիքս ըսի արդէն ամենէ մեծերնուն ըսաւ։ Այո, այս ձեւով Սեւակը ղրկեցինք։ Անդի աշխարհ կ'ըսեմ։ Եւ դատը սկսաւ։ Առաջին երբ բան գացիք Տիգրանակերտ։ Հիմա մեզի ամէն լուր տուին, որ ըսին, որ կ'ուզէք վայրը տեսնալ, ուր որ պատահած է խնդիրը։ Այո, ըսինք, կ'ուզենք, քանի հոգի որ ըլլաք, մեզի լուր տուէք, մենք ձեզի պիտի տանինք։ Հինգ հոգի մէկէն փաստաբաննիս, որ Հրանդին փաստաբանն էր, փաստաբաններէն մէկը, որովհետեւ փեսաս լաւ կը ճանչնայ Հրանդը եւ տղան ընկերն է։ Հրանդը ես կը ճանչնայի, վերջը Ռաքելը ճանչցայ արդէն։ Հինգ հոգի մէկէն, այո, մեզի տոմսակնիս առին։ Հինգ հոգի։ Հինգ հոգի։ Լեռնա։ Լեռնա։ Հայրը։ Հայրը մէ, ամուսինս, փեսաս եւ փաստաբանը։ Հինգ հոգի մէկէն մեզի, այո, առին, VIP-էն անցնելով, ասչափ ատեն դուրս գացի եկայ, որ VIP-ն չէի գիտեր, որ սորվեցայ։ Անցնելով մեզի տարին Դիարբաքր։ VIP-ն։ Հիւրասիրելով։ Ինչ է, վերջը հելիկոպտեր նստեցանք եւ վայրը գացինք։ Ամենէն մեծ պետը մեզի հետ եկաւ, ըսաւ, որ ես կը քաշուիմ կոր, ամէնը, անտեղի զինուորները իրենց տեղը առին, որովհետեւ Սեւակէն պզտիկ էին, վերջը առաջի նոր եկեր են, Սեւակը արդէն պիտի հոս պիտի գար, այսինքն պիտի լմնցնէր իր։ Հետո շունչը կ'իմանայի։ Այո, այս դժուարութիւնով 12 դատ անցուցինք, բայց արդիւնքը գիտէք որ։ 12, ոչ անգամ։ Պատենտեմեց, 12 անգամ, երկու տարի։ Երկու տարի, երկու տարի։ Մէկ տարի։ Այո, երկու տարի տեւեց։ Երբ որ իրենց մտածումը, այսինքն որոշումը ըսին, Անին արդէն մինչեւ մահէն ի վեր ամէն ատեն կը գրէ, նամակ կը գրէ Սեւակին։ Սեւակին հետ կը խօսի միշտ, նամակներ կը գրէ։ Աս անձերուն ալ նամակ մը գրեց։ Անի հիմա կ'ուզեմ ձեզ կարդալ։ Մեր բանը ըսենք, որ որոշումը առած են, ան որոշումը ինչ էր, անի ըսէ, որ չգիտցողներուն համար, անկէ վերջը ես ասի կը կարդամ քու նամակդ։ Աս հիմա վերջին դատին, դատ մը առաջ որոշում առած էին, բայց ըսին, որ դուք աս որոշումին հետեւանքով պատրաստուեցէք, այսինքն պիտի հերքենք, որ ձեր տուած որոշումը սխալ է, սա, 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 սա եղած է։ 16 էջ մեր փաստաբանը պատրաստեց, որ ինչեր պատահեցաւ մինչեւ հիմա եւ ինչ էր մերին գտած արդիւնքները։ Ոչ մէկը հարկաւ կարդաց, ոչ մէկը ազդեց անոնց։ Ոչ մէկը ազդեց անոնց։ Որոշումը արդէն տուած էին։ Առաջին անգամ դատախազը կատակի հետեւանքով եղած էր ըսած էր, երկրորդ մնա գրեր է դատախազը նորէն, անա արկած եղած է որոշումը տուած, այսինքն երկու անգամ միտք փոխեր են։ Այո, բանի համար կ'ըսեն, կատակով եղաւ, որովհետեւ Սեւակը շատ կատակ կ'ընէր։ Մեզի կը խնդացնէր տեւական, կարգ մը կատակներ ունէր, կէս ժամ կը մտածէի, վերջէն կը խնդայինք։ Հիմա աս ըսել ուզեցիր, կ'ըսէինք, կը խնդայինք։ Այո, պրակտիկ խելք մը ունէր։ Անոր համար է, որ կատակ ըսին, վերջը նայեցան, որ չի պիտի ըլլայ, արկածի անցուցին։ Առաջին հարցումին տղան, անա ըսեմ, յանցաւորը ըսաւ, դատապարտը հարցուց. «Ի՞նչ կ'ընէիք հոն»։ Ըսաւ, որ ձայնը բանին, թելսիզին, այո, կարեւոր է, այո։ Լուր եկեր է, այսինքն քիւրտերէն խօսուածներ իմացուեր է, անոր համար ըսեր է, որ իրենց մեծ պետը, այսինքն պատրաստ եղէք, կրնան մեզի յարձակիլ։ Քիւրտերը կու գան կոր։ Քիւրտերը կու գան կոր։ Բայց աս ապուշը, քանի որ անանկ անչափ վախու տեղ, վիճակ մը կայ հոն, դուն ինչո՞ւ կատակ կ'ընես կոր, ինչո՞ւ անտեղը կը խօսիս կոր, աչքդ բաց, նայ, ահագին տղոց կեանքը կը վտանգես կոր դու, վտանգի մէջ կը ձգես կոր։ Ասիկա հարցում չէ, ասիկա պատճառը չէ, անոր համար կատակով ըսեր է։ Մենք կը կատակէինք կոր, կը խօսէինք կոր։ Էս սխալմամբ զէնքս վեր առի, բանը քաշեցի կ'ըսէ կոր, անկէ վերջը վար առած ատենս մէկէն պայթեցաւ, Սեւակին գնաց։ Անա ըսէ, որ զէնքը բանին գնաց։ Լուրջ բանին։ Հա, զէնքը վերջը քննուեցաւ, քննութեան գնաց, ոչ մէկ յանցանք կար, զէնքը մաքուր է։ Այո։ Բալիստիկ կ'ըսեն, կարծեմ, բալիստիկ գացեր է, զէնքը բան չունի։ Չունի։ Անկարելի է, որ այսինքն ասանկով, չէ։ Երեք շարժում, մարդ, դուք աւելի լաւ գիտէք, երեք շարժում պէտք է ընել, որ տղան զարնէ, այսինքն անկարելի բան է։ Գիտնալով զարկեր են։ Արդէն ինքը բարձր կը կենայ։ Տեղը տեսանք, ինքը բարձր է, Սեւակը վարն է, եւ աստեղը թել կը շնեն կոր։ Անտեղը բարձրութիւն է, եթէ արդէն ասանկ վար առած ատեն ըլլայ, գլխուն վրայէն պիտի անցնի։ Սեւակը ծռեր է, կ'աշխատի կոր։ Կամ Սեւակը, խօսք մըն ալ կար, որ «Ne yaptın abi» ըսեր, ինչ ըրիր աղբարիկ։ Վերջէն ելաւ, որ ան չի ըսեր, ձեռքերը վեր վերցուցած, վար ծռած, կ'երթայ կոր, կը փախի կոր առջեւէն, որովհետեւ ըսեր է, որ «Vururum seni tombulum», կը զարնեմ քեզի գլուխս ըսեր է, եւ զէնքը քաշեր է։ Մինուշն ալ նախաձեռնությունն ա, եթէ ըսեր է Հայաստանի հետ պատերազմը ելլայ, առաջին հոգի է, որ քեզի պիտի մեռցնեմ ըսեր է։ Այո, անագա։ Հայաստանի հետ պատերազմ պիտի ընեն եւ առաջին Սեւակը պիտի մեռցնեն։ Ո՞վ իմացեր է, իմացեր են, ըսեր է, ջանım, ասոնք ըսեր է, հարկաւ առաջ։ Հա, սապես, ասիկա ըսուեցաւ, Աբդուլլահ անունով մէկը ըսաւ ըսերով, մէկը արդէն անանկ ըսեր է իրեն, խօսեցեալն էր ըսողը, անոր պատմեր է։ Դատապարտը հարցուց դատաւորը։ Ասանկ խօսք մը ըրեր էք, ճի՞շդ է, ըսաւ նէ, Աբդուլլահը չըսաւ, անիկա ըսաւ։ Հոն քանի մը հոգի կար, անոնք ըսին ըսաւ, հա, ըսաւ դատաւորը։ Ըսել է, որ ըսաւ, աս խօսքը անցեր է, եւ դուք գիտէիք որ հայ ըլլալը։ Էս կարծեցի, որ ըսաւ, ինքը կ'ըսէ կոր եւ որոշումը ինքը կու տայ կոր։ Հայ ըլլալը Չորեքները եկած ատենը հասկցաք, Զատիկի ատեն հասկցաք, կարծած էի կ'ըսէ կոր։ Աղուոր ըսի, աղուոր կը դատապարտէ կոր աս մարդը, արդիւնքը լաւ պիտի ըլլայ, բայց չի կրնար ըլլալ, որովհետեւ հրամանը վերէն կու գայ։ Ինքն ալ գիտէ ինչպէս չըլլալ, ինքն ալ հասկցաւ, որ վկաներն ալ սուտ կը խօսին, ճիշդը չեն ըսեր։ Կը վախնայ։ Այո։ Տղային, զանող տղային մամա, մայրը եւ քոյրը, անոնք, որոնք վկայ պիտի ըլլան, ամէնուն հեռաձայն ըրեր են, որ իշտէ ճնշում կ'ընեն, կը վախցնեն, չպիտի խօսիք, ալ ով գիտէ ինչեր ըսին, մեր հեռաձայն ըրեր են ամէնուն։ Նամակդ կա՞յ։ Հիմա ինչ պիտի ըլլայ, 4 տարի տուին, բայց 1 տարի պիտի մնայ բանտը եւ պիտի ելլայ տղան։ Ասչափ, 1 տարի։ Հիմա ասկէ վերջը, երբ որ ասիկա ըսին, սիրելի Անին իր զգացումները գրեր է, հարկաւ իրոնիով մը գրեր է, ան նամակը կ'ուզեմ ձեզ կարդալ։ Որ դատարանը կարդացի ասիկա, իրենց կարդացի։ Այո, այո, իրենց երեսը ասիկա, թուրքերէն ըլլալով հարկաւ անտեղը, ասի կարդացեր է երեսն։ Ճիշդ 1.5 տարի է, որ ձեզի վստահելով Դիարբաքրին ճամբուն էի։ Ձեզ բաւական ժամավաճառ ըրինք, ժամավաճառ, ինչ ա, ժամավաճառ ըրինք։ Շատ ալ կարեւոր չեղող այս պատահարին համար։ Մանաւանդ յարգելի դատախազը ալ աւելի նեղեցինք։ Երբեմն նեղուեցաւ, ինչով զբաղիլի չվարեցաւ։ Հա, անիկա կրնա՞ս ընել ինծի ինչպէս ըրիր նէ, որ հասկնան աստեղը ինչ ըսել կ'ուզես։ Այսինքն սավճըն, դատախազը, սա ակնոցով խաղաց 2-3 ժամ, պառկեցաւ սեղանին վրայ, ասանկ նստեցաւ, աչքերը շփեց, ինչ ընելը շվարեցաւ, ըսել ուզեց, որ իրեն մարմինի լեզուով, մէկ առաջ գացէք, տեսա, էս տունուս երթամ հանգիստ ընեմ։ Մի ձեւ ունէր, էս անիկա ըսի օ։ Երբեմն նեղեցուցինք, կարեւոր դատ մը չէր ասիկա, կը ներէք ըսել ուզեց։ Երբեմն նեղուեցաւ, ինչով զբաղիլը շվարեցաւ, աստեղը ասի ըսել կ'ուզեմ այս։ Կը մաղթեմ, որ անգամ մըն ալ այսպիսի կարեւորութիւն չունեցող դատի մը երբեք չհանդիպիր։ Այս դատի միջոցաւ սորվածներս սապէս էր։ Մէկ, մէկ։ Վկաները համոզուելով սուտ վկայութիւն ընելնին յանցանք չէ։ Վկաները համոզուելով սուտ վկայութիւն ստորագրել տալը յանցանք չէ։ Երեք։ Ով որ գրել տուած է, հարցաքննութեան համար դատարան չի գալը յանցանք չէ։ Այս յանցանքը դատախազին մտայնութիւնը պիտի չի փոխէ։ Հինգ։ Յանցաւորին մայրը եւ քոյրը անդադար վկայ փնտռելով ճնշելը յանցանք չէ։ Եթէ Հայաստանի հետ պատերազմ ելլէ, առաջ քեզ կը մեռցնենք խօսքը յանցանք չէ։ Եօթը։ Քեզ կը զարնեմ, գիրուկուս, ըսելն ալ շատ սեմպաթիկ խօսք ըլլալուն յանցանք չէ։ Ինչ որ ալ ընենք, մենք միւսն ենք, ձեզմէ չենք։ Իրաւաբանութիւնը երբեք պիտի չկրնանք սորվիլ, որով այս երկրին մէջ արդարութիւն չկայ, իսկ մահմետականներուն, հայերուն արդէն բնաւ չկայ։ Ապրիլ 1-ին Սեւակին տարեդարձն է։ Այս նուէրը վստահ էք, որ Սեւակին պիտի յանձնեմ։ Բայց եթէ ձեր խիղճը հանգիստ է, ըսելիք չկայ։ Զաւակնիդ փաթթուած ատեն Սեւակը, մայրերնիդ փաթթուած ատեն ալ իմ աչքերս մի մոռնաք։ Սեւակը թելերէն մեզի նայելով, «Ինչո՞ւ եղբայր, ինչո՞ւ եղբայր», ըսելով կը հարցնէ։ Նախադասութիւններուն անցնի։ Նախադասութիւններուն, հարցումներուն, անախտած ուզեմ, հարցումներուն անցնի։ Հարցումներ եթէ ունիք, խնդրեմ։ Դատը ո՞ւր հասաւ։ Այսօր ի՞նչ վիճակի մէջ է դատը։ Դատը վերջաւորութիւնը 4 տարի բանտարկուեցաւ։ Բանտարկուեցաւ, այո, բայց 1 տարին պիտի պառկի, նոր օրէնք մը պիտի ելլէ, 1 տարին պիտի պառկի, այսինքն ասիկա ակսիդան մըն է, որոշումը տրուեցաւ։ 1 տարին պիտի պառկի, բայց մենք ալ պիտի հերքենք, անոնք ալ պիտի հերքեն, բաց է ճամբան անոնց համար ալ բաց է։ Մենք ալ հերքեցինք, անոնք ալ հերքեցին։ Յետոյ անկէ վերջ ես ըսի արդէն միշտ դատերու մէջ ըսի, որ աստեղը մեր երկիրն է։ Ես հոս կ'ապրիմ, ուրիշ երկիրներու մը ղրկէք ինծի։ Հոս կ'ուզեմ արդիւնքը առնել։ Եթէ սխալ բան մը ընեմ, ըսաւ դատապարտողը մեզի, կրնաք երթալ, ըսաւ։ Ես անոր վրայ ըսի, որ ճիշդ որոշում պիտի տաս, բայց չեղաւ։ Այո, մինչեւ վերջը պիտի երթանք, ոչ մէկ վախ ունինք արդէն, հոս անոր համար հանգիստ կը խօսիմ, որովհետեւ ես անոնց ըսի եւ յիշեցուցի, որ ինծի մը ղրկէք։ Ու անոնք ուզեցին, այո, ինչ որ է մինչեւ վերջը, բայց տարիներ պիտի առնէ։ Ալ չեմ գիտեր, ինձմէ վերջը աղջիկս կը շարունակէ անպայման, կը յուսամ անչափ պիտի տեւէ։ Բան մը աւելցնել կ'ուզեմ։ Ասալայի, նոր Ասալայի մը, անա շատ ապուշ բան մըն է։ Բանտին ատենը Եվրոպական դատարան պիտի դիմէք, այո, այո, այո։ Բայց տարիներ պիտի տեւէ։ Ինձի համար կարեւորը ան չէ, Եվրոպական դատարանը ինչ պիտի ընէ, ինձի տարիներ վերջը դրամ պիտի տայ, բայց տղան նորէն չի պիտի բանտարկուի։ Կարեւորութիւն չունի ինձի համար։ Ես հիմա կ'ուզեմ, որ հիմա ուր որ հերքեցինք, անկէ ետ դառնայ, ըսէ, որ աստեղը պակասներ կայ, սխալ դատապարտուած է, դարձեալ դատապարտուի, ինչպէս որ Հրանդին եղաւ։ Մարդավարի դատ մը ըլլայ։ Այո։ Ըլլան է, եթէ ան։ Անկարելի է, անկարելի։ Դատին ատենը բան մը ըսեր են, անիկա հետաքրքրական է, կ'ուզեմ աւելցնել։ Ըսեր են նոր Ասալա կայ, Եւրոպա նոր Ասալա կայ եղեր, եւ իրենց անզարկող տղային կեանքը, այսինքն տանժիին մէջ, ինչպէս կ'ըսեն, վտանգի մէջ է եղեր, բան կ'ուզէ։ Պոլիս կ'ուզէ, ինչ կ'ուզէ ինքնին համար, դուն ըսէ, անիկա ըսէ, անա շատ կարեւոր է, այսինքն, ըլլալիք բան չէ, այլի, պաշտպանի համար մարդ կ'ուզէ, անձ կ'ուզէ։ Ինքը պաշտպանելու համար, այո, ոստիկան ուզեր է քովը։ Էս ասի, որ Աստեղը Ասալա կայ, նոր Ասալա։ Նոր Ասալա անունով մէկը ինտերնետի մէջ գրեր է, որ Սեւակին եւ Հրանդին, Հրանդը մեռցնող տղաները վրէժը պիտի առնենք, պիտի մեռցնենք, աս վախցեր է։ Եւ ինքը պաշտպանելու համար ոստիկան ուզեր է քովը։ Ասանկ գիւրութիւն մը կայ, մերին փաստաբանը տուէք նայիմ, սաւիկա ինչ ըսաւ, նայեցաւ։ Ասիկա դուք մասնաւոր փնտռեր գտեր էք, անանկ խնդիր մը, անանկ մէկը չենք ճանչնար որ մենք ըսաւ։ Էս ասի որ ըսել է, զգացեր է ան մեռնելու պաղութիւնը։ Իմ իմ տղաս ան անգամ չզգաց ըսի։ Առանց լուրի մեռցուցի, բայց թող չմեռնի։ Չեմ ուզեր, որովհետեւ մայրիկին եւ հայրիկին անչափ դժուար է որ ըսի, թող չմեռնի։ Հարկաւ դատաւորներն ալ գետին կը նային, երեսիս անգամ չէին կրնար նայիլ։ Սեւակը նախ մարդ էր, անկէ վերջն ալ հայ էր։ Անոր համար մենք անանկ, մէկը մեռցնես, երկու հատ կենդանի ունիմ տունս, կենդանիներս տունի մէջ հանգիստ կը պտտին, ամէն տեղ կ'ելլան, ես կենդանիին անգամ բան մը չեմ կրնար ըսել, իրեն անկարելի։ Աստուած թող դատէ։ Ինչ կարիքներ ունէք այսօր եւ ինչ սպասելիքներ ունէք հայ ժողովուրդին։ Ինչպէս։ Ինչ կարիքներ ունէք այսօր դուք եւ ինչ Այսօր ուզեցի ձեզի, այսինքն ձեր ուզած պակաս մնացած նիւթերը ինձմէ սորվիք, կը յուսամ կարդացիք լրագիրներէն եւ հեռատեսիլէն, չգիտեմ, թրքական հեռատեսիլ կը դիտէք կամ ինտերնետէն։ Ուզեցի ես ինքս պատմեմ, Անժելն ալ առաջարկեց, այսինքն Ընելիք բան մը ունենք մենք այսինքն։ Ընելիք, աստեղէն քիչ մը կը հերքէք, կը խօսիք, անոնք ալ գիտեն, որ մինակ չեմ, դուրսէն ալ իմացած են։ Որովհետեւ ես անոնք արդէն ըսած եմ, քանի որ մտիկ չըրին, ես ալ մտիկ չեմ ըներ։ Այսինքն դուրսի ճնշումը կրնայ օգնել։ Օգնել, այո, այո։ Բոլոր հարցերուն, որ ճշմարտությունը դուրս Այո, հիմա արդէն 24 ապրիլին բաւական աստեղէն մարդկան իրաւունքներու ներէն 20 հոգի եւ այլն եկած էին։ Չգիտեմ, տիկին Սեդա Փափազեան այսօր եկաւ, չգիտեմ, պիտի գար։ Ան էր, որ ինծի թարգմանութիւն ըրաւ հայերէն ֆրանսերէնի։ Վերջը «Dur de» ըսելով բան միութիւն մը կայ նորէն, «Կեցիր» ըսել է, անա եւրոպական կողմը եկած էր։ Վան, ինչ էր Վան միութիւն։ Կոլեկտիվ, անոնք, այո, անոնք եկած էին։ Աս տարի բաւական էին։ Տիկին Արսինէ Խանջեան էր, այո, ան եկաւ, Աթոմ Էգոյանին տիկինը միասին էինք։ Այսինքն, այո, մեծ ծաւալտուն իմացուեցաւ։ Թէեւ Հրանդն ա մէջտեղը, այո, անոր համար ա հոստեղէն հարկաւ շատ բաներ ըրինք, խօսեցանք։ Սեւակն արդէն Հրանդին քովը ղրկեցին, երկուքը մէկ արդէն անունը կը յիշուի կոր։ Բայց հարկաւ մենք անտեղէն ընելիքնիս բան պիտի ըսէի։ Անոնք շուարեցան եւ կը վախնայինք մենք առաջ հոս գալու ըսին։ Տեսան, որ ալ առաջուան պէս չէ, ետեւնիս ոստիկան չկայ։ Կրնան գալ եւ կրնան խօսիլ։ Արդէն Սեւակի շիրիմին վրայ խօսեցաւ Արաս Սարաֆեանը, Բենժամին Աբան խօսեցան եւ 24 ապրիլ չորեքշաբթի օրը լրագրողները եւ աս միութիւնները կային։ Նոր Զարթօնք անուն միութիւն մըն ա ունինք մենք երիտասարդները, որ միշտ քովերնիս էին։ Արդէն 24 ապրիլին էս մեծամասնութիւնը հայերուն կը ճանչնամ, ընկերներ եւ դպրոցէն տղաքներու մամաները շատ քիչ էին։ Մեծամասնութիւնը թուրքերն էին, թուրքի խելացի եւ հասկացող մարդիկներ, որ մեզի հետ, դա քանի մը հատը մեզի հետ են, կը խօսին կոր։ Պիտի խօսինք, բայց ինչ պիտի ըլլայ, հետեւանքը չեմ գիտեր։ Բայց չի պիտի լռեմ։ Ըստ ձեզի, աս մարդկային իրաւունքներու միութիւնը եւ Dur de-ին, այո, ատ ըսենք ինտելեկտուելները, այո, անոնք որքան կրնան շատնալ եւ քանի ժամանակ պէտք է մեզի, որ բոլոր Թուրքիան գոնէ կէսը մի քիչ Հիմա կը խորհիմ, ես չի պիտի կրնամ տեսնալ, թոռուս չեմ գիտեր կրնայ տեսնալ արդեօք։ Որովհետեւ հիմա կ'ուզեն օրէնքները փոխել։ Ամէն մարդ նոյն հաւասարի կ'ըսեն, այսինքն զատողութիւն չըլլայ։ Արդէն գրուած չէ, որ զատողութիւնը, գրութիւն մը չկայ, որ հայը զինուոր չկրնար ըլլալ, հայը սպայ չկրնար ըլլալ։ Ասանկ գրութիւն մը չկայ, որ արդէն ազատ է, բայց կարեւոր հոս է։ Գրութիւն չկայ, բայց կիրարկողները շատ են։ Ասոնք չեն կրնար ըլլալ Թուրքիոյ մէջ։ Բայց դուք սփիւռք էք, այո, բայց ինծի մնան է, մենք աւելի սփիւռք ենք, սփիւռք ենք հոն։ Սփիւռք պիտի ըսեմ, Հայաստանէն դուրս ենք մենք, հա։ Այո, մենք կը սպասենք մեր պատրիարքարանը, մեր դպրոցները։ Մենք հոն ենք, որ անոնք բաց են։ Մենք հոն ենք, որ հայութիւն կայ։ Եթէ ամէնքս ալ երթայինք, ոչ մէկը պիտի ըլլար։ Քանի՞ տարի է բանակի ծառայութիւնը Թուրքիոյ մէջ։ 15 ամիս։ Եւ դուք անձամբ տեսա՞ք Սեւակին մարմինը։ Այո։ Աւելի հայրիկը տեսաւ մերկութիւն, մենք մնա հոս օտոպսիաներ տուինք, այո։ Օտոպսիները ճիշդ կ'ելլայ կոր։ Ես ինքը տեսայ, կը խնդար կոր։ Հագուստները կրնաս տալ, անա կարեւոր։ Ետ չի պիտի գայ, անիկա գիտեմ։ Իմ տղաս գնաց, տունիս զարդը գնաց, իմ տունիս սիրելին գնաց, բայց ետեւս 300-էն աւելի աշակերտ ունիմ ես։ Անոնց համար է հիմա պայքարս։ Ինձ բանը ըսաւ, գիտէք, չեմ գիտեր, ազգայնամոլ է, Բահչելին։ նահատակ չեն սեպեր կոր, որովհետեւ քրիստոնեայ է։ Ինծի թելեվիզիոն եւ հեռատեսիլը հարցուցին։ Իրաւունք ունի, ըսի։ Մեր կրօնքի մէջ չգրեր, որովհետեւ Յիսուս ըսեր է, որ մէկ երեսիդ եթէ զարնէ, միւսը դարձուր։ Մենք ալ կը դարձնենք, կը պտտինք կոր, ըսի։ Եկողը կը զարնէ։ Չի, ինչո՞ւ անանկ կ'ըսէք կոր, ըսաւ, իշտէ, մոտերատորը։ Անանկ է, կրօնքի մէջ չգրեր կոր, ի՞նչ ընեմ, ըսի, անի, Սեւակը ի՞նչ ընէ, ես ի՞նչ ընեմ։ Արդէն չեմ ուզեր ասանկ, ըսի, անուն մը։ Բայց սաւիկա ըսել կ'ուզեմ, ըսի, հայերը ինչո՞ւ կ'առնէք կոր։ Ինչո՞ւ հայերը մ'առնէք, զինուոր մ'առնէք, քանի որ մարդու տեղ չի պիտի դնէք։ Ծեծել պիտի, զինուոր գացողը։ Այո։ Մա աս խնդիրը կայ, չգիտեմ։ Զէնք կու տա՞ն, անի, Զէնք։ Հայ զինուորներու։ Հարկաւ Սեւակի զէնք տուած էին։ Այո, առաջին առած օրը մամա ինձ զէնք, որովհետեւ ես դասարանս անգամ զէնք չի կար։ Տունը խաղալիք չունէր զէնքով, չէր խաղար։ Այսինքն, ինչո՞ւ խաղայ, պատերազմի բան է անիկա, առարկայ է, ինչո՞ւ խաղայ։ Հետո ըսաւ առաջին իշտէ ան գացած ատենը, որ նոր էր, մամա ինձ զէնք տուին, ըսաւ, մը վախնար, մէջը պարապ է, ըսի։ Անկէ վերջն արդէն իշտէ ան պարապ զէնքով ա գնաց։ Երբ ըսիք 300 աշակերտ ունիք, այսինքն ձեր ետեւը։ Ուսուցչուհի ունի։ Ա, օքէյ։ Վերցի 300 զինուոր կայ, 35 տարի աս գործը ըրի, 300 ըլլալով կը հաշուեմ կոր։ Ուսուցչուհի ենք, որովհետեւ։ Բայց համայնքին, այո, համայնքի մէջն էի։ Վերջին ատեն զատէն արդէն իմին համայնքս ա ինձ ա որ պատիժ մը տուաւ, Սեւակի շիրիմին տեղը փոխեցինք հիմա, քարը փոխեցինք, որովհետեւ էտեւը բանը դրած էինք, նկարը, որ վարէն եկողը տեսնէ, ըսի, որ անանկ իս կ'ընէ առջեւի շիրիմը գերեզմանը, ըսի, մենք ա քարը աս միւս կողմ առինք։ Ասա մեր ազգն է։ Այսինքն, Ես ըսել ուզեմ, Հրամեցէք։ Սեւակը տաճիկներու համար չէ, բայց մեզ համար նահատակ մըն է։ Այո։ Տաճիկներու համար թող չըլլայ արդէն։ Այո։ Բայց դուք պէտք է եւրոպական դատարաններ պէտք է դիմէք, ըստ ինձ, որովհետեւ անոնք կ'ուզեն, որ չդիմէք։ Ի՞նչ պիտի ընեն, 2 տարի եւս պիտի տան, աւելի շատ չեն տար, 3 տարի կ'անեն, դարձեալ եթէ դատարան ըլլայ, հասկցա՞ք։ Գոնէ պատիժ մը թող առնէ։ Բայց Սեւակը մեռցնողը, ըստ ինձ, արդէն այն զինուորը չէ։ Թուրք զինեալ ուժերու մէջ գաղտնի ոստիկանութեան բաժինն է, անոնք մեռցուցին։ Ան մէկ հատ զինուորը առանձին Սեւակը չի կրնար մեռցնել։ Ես զինուորութիւն ըրած եմ, հոնտեղ գիտեմ, հոնտեղ մէկ վրայի, եթէ, ինչ են, աւելի շատ չի պիտի ըսեմ, որովհետեւ դուք արդէն գիտէք, ան զինուորը չէ Սեւակը մեռցնողը։ Բայց Հրանդին պէս Էս օնը հարցուցի, կը ներէք, եթէ ես ընէի, ես հիմա աս մեռցնեմ նէ, ի՞նչ պատիժ կ'առնեմ, 24 տարի կ'առնեմ։ Եթէ անոր 24 տարի ըսէին, պիտի խօսէր։ Իմին ուզածս ան էր։ Անշուշտ, հիմա անիկա Կամ 10 տարի։ Անիկա ըսել կ'ուզեմ, որ հիմա հայկական բաժինի մէջ աշխատողներուն մէկ հատն ալ Իրֆան Իլթերը այսօր վարչապետն է, Իզմիթ կը բնակի, բոլոր հայերու անիկա կը զբաղուի, ֆիշէ կ'ընէ, հայերը մէկ, մէկ, մէկ անունները կ'առնէ, կ'արձանագրէ, ինչ ընէ։ Այս անձէն եթէ հրաման չառնէր, ան զինուորը չէր կրնար մեռցնել։ Հրաման մըն էր միշտ։ Խենթացած է, գլուխը կորցուցած է, կամ արեւը տուած է, չէ։ Արկած եղած է, ես չեմ հաւատար որ։ Հիմա անոր համար դուք պէտք է Ստրասբուրգ, սապէս կրնաք ընել, բոլոր նիւթական բաները İnsan Hakları Derneği կրնայ ասիկա բաննել։ Արդէն ահագին դոսիա ունին Թուրքիայի։ Անիկա կ'ընեն, մեննա Դեմիրթաշը շատ մեծ դրամ տալու, այսինքն ձեր ետեւը կենալու պատրաստ է սա վայրկեանիս, ինչ որ գիտեմ ես, այո, պէտք է դիմէք եւ պէտք է Ստրասբուրգ գաք։ Հա, Ստրասբուրգ ձեզ դրամ թող չի տան։ Չենք ուզեր որ պիտի ըսէք։ Մենք կ'ուզենք որ ասիկա երկրորդ անգամ դատապարտուի։ Ի՞նչ է ասիկա, 24 տարի է, 21 տարի է, չեմ գիտեր ես, կանոններէն կախում ունի։ 24 տարի, եթէ ես անիկա մեռցնեմ։ Ամենամեծ, ամենամեծ պատիժը պէտք է առնէ, եւ դուք եթէ Ստրասբուրգ գաք, հոնտեղ աւելի արդար, պարանթեզի մէջ, պիտի դատավարեն։ Բայց անտեղը պիտի դատավարեն քիչ մը, քիչ մը աւելի արդար։ Սխալ է, սխալ դատապարտուած ըսելով, ետ պիտի ղրկէ, անտեղը պատիժ չկրնար որ տալ։ Չէ, ճնշում կրնայ անել։ Կրնայ անել, չեմ գիտեր։ Ճնշում կրնայ անել։ Անչափը չեմ գիտեր։ Ճնշում կրնայ անել։ Ճնշում կ'ընէ, 24 տարի չըլլար, բայց 17,5 տարի, օրինակի համար։ Կրնամ։ Bon, ասիկա Սեւակը ետ չի բերեր, Սեւակը, այո, նահատակ մըն է, մեզ համար նահատակ մըն է, բայց ամենամեծ պատիժը պէտք է առնէ։ Իմ կարծիքովս պէտք է Ստրասբուրգ երթաք։ Հիմա մեր ուզածը ան է արդէն, ուզածնիս ան է։ Գացէք, եանի Ստրասբուրգը ինծի ինչ պիտի տայ, մի ըսէք, գացէք։ Ստիպուած պիտի երթաք, ասկէ վերջը ճամբարիս ան է։ Բայց տարիներ պիտի տեւէ, տարիներ պիտի տեւէ։ Որովհետեւ Սեւակը դասել կ'ըսեմ, որ այդ մէկ զինուոր չմեռցուց, էս երեք ըսուած բաժին մը կայ թուրքական զինուորներու մէջ, ան էս երեք բաժին մեռցուց, պէտք է, Հիմա Շանթ, բանը, Հրանդը խօսեցաւ, կը խօսէր, կը պատմէր, չուզուած բաները մէջտեղ հանեց։ Սեւակը ո՞վ էր։ Սեմպոլ մըն էր, սեմպոլ մըն էր։ 24 ապրիլի սեմպոլ մըն էր, աչքերնիս, այո, Սեւակը սեմպոլ մըն էր, շատ կարեւոր մէկն էր Սեւակը։ Ինչո՞ւ շատ կարեւոր մէկն էր, որովհետեւ ժամանակը մեզի կը ցուցնէ, որ Սեւակը շատ կարեւոր մէկն էր։ Այո։ Այսինքն Գրիգոր Զօհրապի պէս փաստաբան ըլլալ պէտք չկայ կարեւոր ըլլալու համար։ Այո։ Սեւակը շատ-շատ կարեւոր էր։ Օրը շատ կարեւոր էր։ Ձեռքերնին էր պատրաստ։ Օրը շատ կարեւոր էր։ Վայրը յարմար էր։ Եւ Իզմիթէն եկած էր հրամանը, Էրմենի մասասը ըսուած բանէն եկած էր հրամանը, Իրֆան Իլթեր ըսուած շունի կողմէն։ Հիմա բոլոր ասոնք, մի ձգէք, խնդրեմ, Ստրասբուրգ գացէք։ Պիտի երթանք։ Գացէք։ Պիտի երթանք, արդէն միշտ կ'ըսեմ, որ միշտ գրութիւններուս մէջ ասի։ Այո, ասկէ վերջը ահիմ, վերին ճամբան ան է։ Սեւակէն ուրիշ հայ կա՞ր արդեօք խումբին մէջը։ Դժբախտաբար չկար։ Անոր համար Սեւակը յարմար էր, որովհետեւ կը խօսէր հայ մը, եթէ ըլլար։ Սեւակը առանձին էր։ Ձեր փաստաբանին դիրքը ի՞նչ է։ Մեր փաստաբանը Արդեօք փաստերը, եթէ բաւարար չեն, ուրիշ փաստեր գտնելու համար կարելիութիւն մը կա՞յ։ Հիմա նայեցէք, հոն մեզի հետ վեց հատ դիարբաքրցի փաստաբան մտաւ։ Ամէնն ալ զատ դատ ուզեցին, այսինքն պատիժ ուզեցին անոր համար։ Ու Արգամ չընդունեց, ամէնն ալ զատ խօսեցան, այսինքն մեզի օգնելու եկան։ Բայց արդիւնք չկայ։ Մեր որոշումը արդէն սկիզբէն առնուած է, յայտնի է, ճիշդ է, Հրանդին Եթէ Հրանդին պատիժը ըլլար եւ անոր խնդիրը լուծուէր, Սեւակը չի պիտի ըլլար, չի պիտի կրնային, որովհետեւ պիտի տեսնային, պիտի գիտնային, որ ասոր պատիժը մեծ է եւ մէջտեղ կ'ելլայ կոր։ Հիմա Սեւակին ալ պատիժը չեղաւ, սպասենք պիտի ուրիշ հայեր դժբախտաբար։ Հիմա իմ պայքարս աս է որ չըլլայ։ Սամաթիան կիները մեռցուցին նէ, հայ մը հանեցին մէջտեղ, անիկա չէ, մենու անիկա չէ, անիկա չէ։ Անոնք ազատ, հետեւը, այո, Սեւակին հետեւը ծերերը եկան։ Ես կ'ուզէի, որ խօսիք 300-ին մասին, որոնց մասին ըսիք, հիմա ձեր ետեւը 300 հատ կայ։ Արդեօք այդ 300 հատը առաջին հարցում կրնա՞ն Սեւակի դժբախտութիւնը ունենալ, առաջին հարցումս, իսկ երկրորդ հարցումս, եթէ այդպիսի մտավախութիւններ կայ, ի՞նչ պէտք է ընել։ Անիկա չի պիտի կրնամ գիտնալ, իմ հասակս անոր չի պիտի հասնի ալ։ Բայց ձեր փորձառությամբ, կամ դուք որ հոն էք։ Պէտք է աւելի խօսինք, աւելի պայքարինք, բայց հայերը չեն, չկան, կը վախնան։ Իմ ընկերներս, իմ ընկերուհիներս, ուսուցչուհի ընկերուհիներս քովս չեն։ Կը վախնան։ 24 օր, այսինքն կիրակի օրը, որ եկեղեցի պատարագէն վերջը գերեզմանն էինք, քանի մը հոգի տեսայ մեզմէ, աւելի արդէն աս դուրսէն եկող մարդկային իրաւունքներու միութիւնը կար, այո, հայերը կը վախնան, այո։ Շարունակեմ հարցումս, շարունակեմ հարցումս։ Ուրեմն, քիչ մը առաջ ըսիք, թէ կան թուրքեր, որոնք ձեր հետն են, որոնց վրայ կրնաք դուք վստահութիւն ունենալ։ արդեօք մենք ալ կրնա՞նք վստահութիւն ունենալ այդ թուրքերուն վրայ։ Այո, այո, այո։ Բացատրեցէք քիչ մը, կարեւոր է, քանի որ այն թուրքերը, որ իբր կազմակերպութեան ղեկավար, ես այսօր ունինք, գաղտնիք մը չէ, քանի որ մեր ըրած աշխատանքները ցոյց կու տան մէկը, մենք ձեռք երկարած ենք այդ մտաւորականներուն եւ միասին կ'աշխատինք, կը փորձենք աշխատիլ, կը փորձենք աշխատիլ, կը փորձենք գտնել եզրեր, որպէսզի հարցը յառաջ տանի։ Քիչ մը առաջ հարցում, որ քանի տարի պիտի սպասենք, որ գոնէ Թուրքիոյ կէսը հասկնան այս հարցերը։ Արդեօք կա՞ն ճամբաներ, որ աւելի արագ երթանք ճիշդ անձերուն հետ։ Հիմա, օրինակ, հոս Անթուան Քույումճեան անունով փաստաբան մը կար, որ մեզի հետ տեսնուեցաւ, Հրանդին համար եկած էի։ Անոր հիմա աս դատին արդիւնքը գնաց։ Մեզի որ մերին փաստաբանին խորհուրդ է, բաներ մը ըսէ, կարդացած ատենը։ Չեմ գիտեր ինչ գրեց, ես հիմա տեսնալ կ'ուզէի, բայց վաքանսի է եղեր, չպիտի կրնամ տեսնուիլ, անցեալ անգամ տեսնուած էի։ Հիմա ձեր ըսածին պատասխան չպիտի կրնամ տալ, ինչու՞, որովհետեւ, այո, շատ ակտիվիստներ կայ, օրինակ, Ուֆուք Ուրաս մը, տեւական մեզի հետ է, Օրալ Չալըշլար, Պասքըն Օրան, ինչ որ կը տեսնաք, Ակօսին եթէ կը հետեւիք, Ակօսին մէջինները կը գրեն, Այշէ Հիւր։ Հիմա Le Monde-էն հոն ապրող լրագրող մը կայ, Գիյոմ անունով, որ Սեւակին համար ժենոսիդ գրած է, քանի մը էջ ալ Սեւակին համար գրած է, մեզի հետ եկած հարցազրոյց ըրած է, դեռ պիտի գան, հիմա վիտէօ մը կը պատրաստէ Սեւակին համար։ Անկէ զատ Այշէ անունով աղջիկ մը, որ համալսարանի ուսուցիչ է, Սեւակի, մինակ Սեւակին համար գիրք մը կը պատրաստէ, առաջին Ֆրանսայի մէջ պիտի ելլէ, որով աղջիկը Ֆրանսայի ուսուցիչ է։ Կը պատմենք, տեւական խօսեցանք, Սեւակը ճանչցաւ։ Հիմա ասոնք կան, ասոնք պիտի ցցնենք։ Հիմա երթամ, օրինակի համար, կարծեմ, տեղ մըն ալ պիտի խօսիմ, կամ հեռատեսիլ էր, լրագիր էր, հիմա նորէն քիչ առաջ փնտռեցի։ Այո, ձայներնիս կ'ելլայ, սա ըսեմ, անչափ զինուոր մեռցուցած են, որ քիւրտ եւ ալեւիները, անոնց քովը իրապէս մերին ետեւն են, կրնամ ըսել, աւելի մերին ետեւն են։ Հարկաւ լուրը մերին, անոնց համար աւելի էնթերեսան է, որովհետեւ հայ ենք։ Միւսերն ալ, երկու դատ տեսեր, գոցեր են դատը։ Քանի հոգի անանկ քովերնիս եկան, հայրը կու լայ, մայրը կու լայ։ Տեղ մը ըսի, որ ամուսինս մենք աւելի բախտաւոր ենք, գոնէ երթանք կու գանք, ձեռքերնիս փաստ մը կ'ունենանք կոր, գերեզման մը ունի։ Ան Ռոբոսկիի մէջինները, գիտէք Ռոբոսկին ինչ ըրին։ 34 հատ մարդ մեռցուցին, վերէն պոմպ նետեցին վրանին։ Գիտէք, քիւրտերը, որ բան կը տանէին, կը բերէին, փախուստ։ Այո։ Կենդանիներուն միսերով տղուն միսը միասին թաղեցին, ըսաւ, քովերնիս եկան։ Բախտ տուի ես։ Գոնէ մէկ մարմինը մէկ հատ թաղեցին։ Կտոր-կտոր ժողվեր են, դագաղի մէջը դրեր են։ Այս հիմա պիտի շտկուի, արդարութիւն պիտի ըլլայ։ Անցեալ օր ինծի նորէն լրագիր մը հարցուց, ինչ է, beni affet Ermeni kardeşim, helalleşelim. Helalleşelim Ermeni kardeşim, ինչ կ'ըսէ, ըսի։ Ըսի, որ մերին նախապետը երբեք, կ'ըսէ, որ միւս ազգերը, լազ, քիւրտ, չերքեզ, երբեք հայը, բանը, յոյնը եւ հրեան չենք, հիմա չենք իմացած, ըսի։ Եթէ ասոնք անունները անոր բերնէն իմանանք, Հրանդին եւ Սեւակին ներողութիւն գոնէ խնդրուի եւ օրէնքը փոխուի նէ ինչ պիտի ըլլայ, եթէ խելքերը, միտքերն ալ պիտի փոխուի, այո, էս հելալ կրնամ ըլլալ, ըսի։ 24 ապրիլին զաւակ մը տուելու հանդերձ, ըսի։ Գրուած է, բայց քանի հոգի պիտի կարդայ, ինչ պիտի ըլլայ։ Ներողութիւն, ուրիշ հարցում մը կար առաջ։ Թուրքին անունը տուի, ատկէ զատ, իրեն զատ, արդեօք մեր գաղութէն, ձեր այդ դժուար օրերուն, ձեր կողքը ովքեր եղան։ Հիմա գիտէք, քանի որ ըսիք քիչ մը առաջ, ձեր ընկերուհիները պէտք եղած օրը ձեր հետ չեն եղած։ Հիմա քանի մը դպրոց աշխատած եմ, գիտեմ անտեղը ով, որոնք կը կառավարեն, այսինքն, թաղականները ըսեմ, մեծամասնութիւնը կը ճանչնամ, ոչ մէկը եկած է։ Դրամնին կը կորսնցնեն, եթէ իմ քովս ըլլայ։ Անոնք չեկան։ Միութիւններէն եկող չկայ, աշակերտներէս կային, իշտէ վերջնէ աս Նոր Զարթօնքը որ ճանչցանք, անոնք կան իմ քովս, բայց ան մեծաւորները չկան։ Դպրոց եւ եկեղեցի կառավարողները չկան դժբախտաբար։ Մեծահարուստ են, ես անչափ հարուստ մէկը չեմ։ Ինչո՞ւ իմ քովս պիտի ըլլան։ Թուրքիոյ մէջ ամէն տարի կը յիշատակուի՞ աս 24-ը։ Երկրորդն էր, որ կը յիշուէր, Սեւակը գնաց։ Ասկէ վերջը պիտի յիշուի, արդէն տեսնաք բազմութիւնը, մեծամասնութիւնը թուրքերն են։ Անտեղը հայերը ասոր անգամ չեն երթար, կը վախնան, ալ 24-ին որչափ հայ կար անտեղը։ Քանի մը հատ, քանի մը հատ տեսայ։ Այսինքն, աս անձերը որ կը տեսնաք, ամբողջ թուրքերն են, քուրդեր, ալեւիներն են այստեղ։ Հայերը շատ քիչ չեն։ Կը վախնան, հայերը չեն երթար։ Ինչպէ՞ս է կեանքը։ Ուտենք, խմենք, պտտինք։ Թաղական ըլլանք, անուննիս յիշուի, պատրիարքին աջը նստինք։ Աս է։ Հարցում ունէի եւ յետոյ մեզի բան մը կ'ուզէի ըսել, ուրեմն քիչ առաջ ըսուեցաւ ան կիները, որ մեռցուցին, հայ հանեցին, յանցաւորը հայ եղաւ։ Երեք հատ կին մեռցուցին, չէ՞։ Ah oui, քիւրտերը աստեղը Փարիզի մէջ։ Չէ, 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 չէ։ Ah non, Սամաթիայի չորս հատ է, երեք չէ, չորս հատ է։ Մէկ հատը մեռաւ, երեք հատը վիրաւորուեցաւ։ Երկու հատը աչքը, մէկ հատը աչքը կորսնցուց։ Մէկը աչքէն վիրաւորուեցաւ, միւսն ալ ծեծ կերաւ։ Չորս հատ է։ Իսկ ձեզի ան հայը, որ յանցաւոր հանեցին, ինքը չէր, թուրքերն էր, թուրքեր էին ասիկա։ Չէ, ինքը չէ, որովհետեւ Ակաւ ինքը չէ, որովհետեւ անչափ պզտիկ ձեռքեր ունի, որ դանակ չկրնար բռնել եւ քուզինը կը ճանչնամ, արիւն չկրնար որ տեսնել։ Ինչպէս պիտի ընէ, մէկ հատն օթոյով փախցնել ուզեր են, ան մարդ օթօ գործածել չգիտէ։ Եւ ան բանը, Քիսկին։ Հա, հիմա անոր, Անիկա քովը գնաց, իսկ Դուրդէն է կարծեմ, մարդկային իրաւունք ունեցողներ, փաստաբան մըն է։ Աղբարիկ գիտես, փաստաբան Քեսկին Էրեն, Էրեն Քեսկին։ Էրեն Քեսկին։ Անիկա իր քովը գնաց, այցելեց աս տղան։ Քովը գնաց եւ անոր գրած ես կարդացի, խումբի մը մէջ, այսինքն անտեղը ղրկած էր իր մտածումները, որ անկարելի է, կ'ըսէ, որ աս մարդը, աս անձը չկրնար աս գործերը ընել, որովհետեւ հիւանդ է, այսինքն հա, շիզոֆրեն է եւ կու լայ, պոլիսը վախցուցեր է խեղճը, կ'ըսէ, որ միշտ անդադար կ'ըսէ, որ եղեր, ես ըրի, ես ըրեր եմ։ Դուր չունի, չէ, արի չէ ըրած։ Անիկա անանկ չի, պիտի գոցուի, պիտի որովհետեւ ժողովուրդը շատ խօսեցաւ։ Ժողովուրդը Սամաթիա էր, ամէն տեղ էր, թուրքերն էին անոնք, վախցաւ կառավարութիւնը եւ ասանկ հայ մը գտաւ, գոցեց վրան։ Գոցեց վրան։ Վրան չէ գոցած, նորէն անոր Չէ, փորձեց, իշտէ հայ մը կայ, բայց անոր ընտանիքն ալ կը վախնայ, մեզի կը ճանչնայ, քովերնից չի գար որ։ Ամուսինս ընկերն է մամա մեռնողը։ Մաման մեռնողը։ Հա, անցյալ եկած էր 24-ին մեր քովը։ Տղաս ըսաւ, խանութ է որ տեսնուինք, խօսինք, գլուխը շարժեց, կու գամ որ չի գնար։ Որովհետեւ բան որոշում դրած է ոստիկանը, որ չի պիտի խօսիք։ Մեդիայի չի պիտի խօսիք։ Պզտիկ բան մը կ'ուզէի ըսել, քիչ առաջ ըսիք, որ հայերը շատ քիչ են 24 ապրիլ, ուրեմն Թաքսիմը։ Վստահ եղէք, որ գալ տարի աւելի շատ հայ պիտի ըլլայ դուրսէն, ասիկա առաջին շարժումն էր, եւ կը կարծեմ, որ շատերը 24 ապրիլին պիտի երթան այնտեղ, եւ հային թիւը պիտի շատնայ, եւ սփիւռքի հային թիւը պիտի շատնայ, եւ ձեր քովն ենք, միշտ ձեր քովն ենք։ Հրամեցէք, իրապէս առաջուան պէս մարդիկ կը խօսին որ առաջուան պէս, ասանկ կամաց-կամաց բաներ կ'ընեն որ, կրնան որ ընել։ Աւելի մեծը չի պիտի կրնան։ Օրինակ, մենք հոն նստած ատեննիս խումբ մը եկաւ մեզի հերքելու համար պոռալով, ոստիկանը անմիջապէս առաւ տարաւ։ Մենք աւելի շատ էինք արդէն։ Բայց մենք բարի էինք, առանց ձայն հանելու նստեցանք, մեր նահատակները յիշեցինք, անոր համար խօսակցութիւններով մաքուր-մաքուր զատուեցանք։ Անանկ դրօշակ վառել, բան ընել չըրինք։ Չպոռացինք, ոտանաւոր մը կարդաց մէկը, արդէն արարողութիւն բանէն կու գար, միքրոֆոնէն, Հայաստանէն եկեղեցական արարողութիւն մըն էր, նստեցանք եւ ելանք։ Այսինքն ձայներնիս ալ չենք հաներ, առանց ձայնի, խոնարհ ձեւով ըսեմ, այո, մենք ալ կը յիշենք որ մեր նահատակները, հիմա վերջին նահատակ Սեւակն ալ միասին։ Ուրիշ հարցումներ կա՞ն։ Անի, հայերը կը մասնակցի՞ն որ աս 24 ապրիլին ցոյցերուն։ Հայերը ո՞ւր։